reira te ʻoaʻoa nei, haʻamāuruuru i te Fatu, nō teie rē tāna i hōroʻa mai nō mātou. Terā mai, haʻapāpū te piha hiʻopoʻaraʻa ture māʻitiraʻa i te mau nūmera nō napō nei, Moerani Faribault Irititore ʻo tei matara mai i roto i teie nei hatuaraʻa mātāmua, te auraʻa hoa here mā te toe ra te piti e te toru o te tuhaʻa, e hoʻi faʻahou atu i rātere māʻiti i te 6 nō Tiurai, tā tātou ia tumu rahi ia parau i teie pō, fāriʻi atoʻa mai tātou i tā tātou mau manihini, te marama Varney, Nicole Sanquer, Moetai Brotherson, e tiʻa teie nō te tāvini huiraʻatira, pūʻohuraʻa ra o tā tātou nei hatuaraʻa mātāmua tātarahia mai nō teie pō, tō tātou pāpaʻi veʻa Tiarinui Pahuʻiri, Philippon. Terā mai, nā poro i haʻafāriʻi mai tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, tumu parau faufaʻa, i roto i te veʻa taʻa ʻē nā tātou, te oraraʻa poritita, teie hoʻi ia māʻitiraʻa Irititore ʻo tei tupu nei napō nei, pāpū te parau Moerani Faribault i roto i te hatuaraʻa mātāmua, i roto i te tuhaʻa hōʻē toe ra ia, nā tuhaʻa e piti, te piti e te tuhaʻa toru, i roto hoʻi i te pūhararaʻa i te haʻapāpūraʻa tō te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei i te hora 11 i te ʻāfa nei, te mau nūmera nō napō nei, pūʻohuraʻa o teie nei tumu parau faʻaineinehia mai, Esther Paru Cordet. Topa te hau o Moerani Faribault e tō Edouard Fritch, i muri mai te parauparauraʻa, nā muri te tōmitera teitei. ʻIa ʻaura tiʻaturi hoʻi vau nō te mea nō reira vau e hinaʻaro vau ʻia tāhōʻē mai te mātou. Nō te mea, paraparau te nūmera, ʻua ʻite tātou, niʻa hoʻi te nūmera, mea pāpū maitaʻi. Te toe noa tā te taʻata, tā te rima o te taʻata, e te faʻaotiraʻa a te Atua. Nō te taime mātāmua roa, e pārahi hōʻē tamariʻi nō te henua ʻEnana i te ʻāpoʻoraʻa Irititore, ʻua oraora faʻahou te mau pupu autonomie. Rē nehenehe e parau pāpū maitaʻi, nō te taʻatoʻaraʻa o teie pae ʻāmui tātou, nō te mea, i muri aʻe i teie mau māʻiti i maʻiri aʻe nei, te upoʻotiʻaraʻa mai te tāvini, nehenehe e parau ē, ʻua topa te moral, ā. ʻUa tātaʻi piti te tepute tahito Tematai Lugaik i tāna mau reo ʻia faʻaauhia i te hatuaraʻa mātāmua i te matahiti 2022 i te tuhaʻa hōʻē. Teie rā, ʻaita e navaʻi nō te aro i nā pupu e maha nō te autonomie. Tē vai ra te tahi mau faʻaotiraʻa mea tiʻa ʻia rave i roto i te pupu tāvini huiraʻatira, e i roto i te faʻatereraʻa o tō tātou nei fenua. Tei niʻa atu ra te tiʻaturiraʻa o ʻĀmui Tātou ia Nicole Sanquer e ia Pascal Haiti-Flosse. Maha noa mahana e toe ra i te mau pupu autonomie nō te poro i tā rātou poritita i Mahina haere mai Paea i Tuhaʻa Pae mā, e i Faʻaʻā Punaʻauia e Raromataʻi mā. Terā mai hoa here mai, mai tāʻu i parau nei nā ʻua nei nō te pūʻohuraʻa i te tūramaraʻa atoʻa ia tātou i niʻa i teie nei mau nūmera mātāmua e fāriʻi nei tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa Tiarinui Pahuʻiri, Philippon Tiarinui, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie nei pō, e aha tā tāua e tāpeʻa mai? ʻIa ora na Mata, ʻia ora na te marama Varney. E ʻohipa mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai i roto i te hatuaraʻa mātāmua, ʻoia hoʻi, te māʻitiraʻahia o Moerani Faribault Irititore i te hatuaraʻa mātāmua. E tamaiti ʻāpī teie i roto i te ʻohipa poritita, ʻua paʻari rā i roto i te oraraʻa poritita, inaha ʻua riro na tōna pāpāruʻau ei hakaʻiki, mero atoʻa nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻo Guy Rosy ia. Tōna metua vahine, ʻo ʻōna te hakaʻiki i teie nei mahana i Hiva ʻOa, mero ʻāpoʻoraʻa rahi atoʻa. Tōna pāpā, ʻua amo aʻena mai tōna metua tāne i te tiʻaraʻa faʻatere hau i Pōrīnetia Farāni nei. Te mea pāpū, 18 i niʻa i te hānere o te mau reo hau, tōna pōtiʻaraʻa i niʻa ia Tematai Lugaik. Faʻahaʻamanaʻo na tātou, ʻua riro na ʻo Tematai Lugaik i te matahiti 2022 ra, ei ʻirititure ʻāpī roa aʻe nō te hau repupirita. E, ʻua ʻite atoʻa mai ra tāua i te tauiraʻa rahi i te mau nūmera tei roaʻa atoʻa mai tō te tāvini huiraʻatira, nā matahiti e piti i arataʻihia mai tātou, i roto hoʻi ia i te mau māʻitiraʻa ʻirititure, haere mai i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa rahi, i te matahiti i maʻiri. Parau mau, ʻia hiʻo mai tāua i te mau nūmera tei roaʻa mai i nā pō ra i roto i te hatuaraʻa mātāmua, e nehenehe e parau i roto e piti tuhaʻa tei mua te mau tiʻa nō te pupu autonomie. ʻA hiʻo noa mai tāua i te mau nūmera i roaʻa mai ia Nicole Sanquer, e mau nūmera maitaʻi, 49 i niʻa i te hānere o te mau reo tei roaʻa mai iāna, e i muri mai, ʻo Steve Chayot ia, tei amo atoʻa mai na teie nei tiʻaraʻa ʻirititure. E aha te nehenehe e parau i niʻa i te mau nūmera tei matara mai i nā pō ra? Nā mua roa, ʻua manuia te ʻāmuitahiraʻa, ʻĀmui Tātou. ʻA piti, pēneiaʻe, ʻUa roaʻa mai te mau nūmera maitaʻi i te mau tiʻa nō te autonomie, nō te fiu atoʻa paha o te taʻata, ʻaita atoʻa paha rātou i māuruuru i te ʻohipa i ravehia nei te mau iriti ture ānei. E ʻaore rā, nō te mau tiʻa o te tāvini huiraʻatira tei haere atu i Azerbaïdjan, e ʻaore rā, ʻaita atoʻa rātou i māuruuru i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson. E ʻia hiʻo tāua i roto i te tuhaʻa toru. ʻIa hiʻo mai tāua i roto i te tuhaʻa toru, tē ʻite mai ra ia tāua, ʻo te tiʻa a te tāvini huiraʻatira tei mua roa, Mereana Red Arbelo. ʻIa hiʻo mai ra tāua ia Pascal Haiti, ʻaita ia i ātea roa atu ia Mereana, nō te mea e 400 tiʻahapa nō reo e faʻataʻa ra ia rāua. E aha ia te ʻohipa i tupu i te piti o te hatuaraʻa, teie ia, e fāriu ia te mata i niʻa i te mau reo tei roaʻa mai ia Naomi Mihura, teie nei tamahine Raromataʻi, ʻoia anaʻe te haereraʻa i roto i teie nei māʻitiraʻa, 3230 reo tei roaʻa mai iāna. Teie Pascal Haiti atu ra ia rāua ʻo Mereana Red Arbelo, i te haereraʻa e nanao mai, e tiʻi i teie nau reo tei roaʻa mai ia Naomi Mihura. Nō Jules Hauata, nō te pupu Heiʻura Les Verts, ʻua haʻapāpū rātou i nā pō ra, e turu rātou i te tiʻa nō te tāvini huiraʻatira. ʻEiaha atoʻa e moʻe atoʻa hia tāua i teie māʻitiraʻa, e ʻere māʻitiraʻa nō Pōrīnetia atoʻa, māʻitiraʻa atoʻa i te tahi mau tiʻa iriti ture e haere i Farāni, nō tātou, nō tō tātou parau iʻo. E, mea tano hoʻi ʻia haʻapāpūhia, e toru tiʻa tā tātou e māʻiti nō te haere atu e pārahi i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture nō Paris, tāpaʻo faʻaʻite ia terā, eʻita rātou e faʻaea mai Tahiti, eʻita rātou e haere ʻo ʻAitara hoʻi pārahi ē, i ʻō ra i Paris, i Bourbon, e pārahi ē. Toru iriti ture nō Pōrīnetia Farāni nei, i rotopū teie nau rahiraʻa, 577 rahiraʻa iriti ture. I te fenua nei, ʻaita te Rassemblement National i manuia, ʻia hiʻohia rā te mau nūmera i matara mai i teie nei poʻipoʻi, mai te fenua Farāni mai, tei mua roa ia te Rassemblement National, 33.2 i niʻa i te hānere o te mau reo tei roaʻa mai iāna, i muri noa mai iāna te Front Populaire, e i te tiʻaraʻa toru, tē ʻitehia ra teie nei pupu, teie nei pupu Ensemble, e pupu teie tei piri i te faʻatereraʻa a Macron, Emmanuel Macron, tei te tiʻaraʻa toru roa ia, terā ia te nehenehe e parau nō teie nei taime. Mea ʻua ʻitehia te manuiaraʻa o te RN i roto i teie nei hatuaraʻa mātāmua, e aha te faʻanahoraʻa nō teie nei hatuaraʻa piti? ʻUa hiti ana ʻia faʻaroʻo tāua te mau parau ʻāpī tei matara mai nā roto i te ʻāfata teata i mua i te mau nūmera tei matara mai i te fenua Farāni. ʻUa faʻaʻite ana te tahi mau tiʻa, eʻita rātou e horo i roto i te piti o te hatuaraʻa, rātou hoʻi rā tei mau mai i te tiʻaraʻa toru. E vaiiho rātou te tiʻaraʻa, e vaiiho rātou i te tiʻa o te aro atu i te Rassemblement National, i te haere atu, e te hinaʻaro atoʻa ra teie mau tiʻa, te tiʻaraʻa toru, ʻia haere tō rātou reo i niʻa i teie nei tiʻa o te aro atu i te Rassemblement National. Te tahi atu ʻohipa tē nehenehe e tupu mai, ʻia roaʻa i te Rassemblement National i te 7 nō Tiurai i te hōʻē pae rahi pāpū, ʻa tahi nei ia Rassemblement National, ʻa haere ai e faʻatere i te faʻatereraʻa hau nō Paris nei. Terā te nehenehe e parau nō teie nei hatuaraʻa mātāmua. Māuruuru maitaʻi nō terā mau tūramaraʻa, te marama, ʻua ʻite mai tāua i roto i te faʻanahoraʻa o te hatuaraʻa mātāmua, ʻua oti ia tā ʻōrua hororaʻa, tē toe ra te tuhaʻa piti e te tuhaʻa toru, ʻia hiʻohia rā i roto i teie nei māʻitiraʻa. Inanahi nei, parau mau te mau rahi, te rahiraʻa o te mau reo ʻua roaʻa ia ʻoutou, e ʻere atoʻa ra te tiʻa o te tāvini huiraʻatira i te mea ʻino, i roto i te tuhaʻa hōʻē, ʻua tātaʻipiti te mau reo tei roaʻa iāna, mau reo mai roto mai te pūai o te pupu autonomie, e aha te tahi tātararaʻa i ʻō? Tā parau mātāmua, ʻia ora na, e māuruuru i te mau, i te nūnaʻa i te haereraʻa i māʻiti inanahi ra. E ʻua teie māua Moerani i te rahiraʻa o te mau reo, ʻua manuia mai teie hakaʻiki tō mātou, e ʻoia te pārahi i te ʻāpoʻoraʻa nui. E ʻua tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru ia Te Mataʻi-nui-a-Ī, tae noa atu ia Jacques Briand, ia James Oak atoʻa. Rātou tē horo atoʻa i roto i teie nei māʻitiraʻa. E teie nei, ʻua ʻitehia, tē vai ra te pae o te autonomie, te pae o te tiʻamāraʻa, e teihea te vairaʻa, ʻia ʻāmui anaʻe hia te rahiraʻa o te mau reo, tei ia mātou rā te nūmera rahi. Terā rā, ʻaita teie ʻohipa i oti, e pae mahana i mua ia tātou, nō te tāmata ʻia hōroʻa te tahi parau poroʻi i te mau feiā atoʻa o tei ʻore i haere mai māʻiti. Mea rahi rātou, ʻo tei ʻore, ʻia nehenehe rātou ʻia haere mai, e ʻia hōroʻa tō rātou manaʻo nā roto i te māʻitiraʻa. E teie nei, nāhea ʻoutou i te haere parau ia rātou, e parau anaʻe atu, e fiu. ʻAore rā, e tīaʻi e toe anaʻe mai terā e piti, i reira ʻua hiʻo ē, ʻo vai ra tāʻu māʻiti. Nāhea i te haere hutiraʻa mai terā mau reo? I teie avatea ʻua ruru mātou, e tē vai ra hoʻi hōʻē ʻōpuaraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa tā mātou. Mea hōʻē anaʻe au ʻia vaiiho, e nā te tau e faʻaʻite ia tātou e aha tō muri mai. E tē parau atu ra vau ia ʻoe nā nei, ʻia hiʻohia te rahiraʻa o te mau reo tei reira ia ʻoutou ra, ʻia hiʻo anaʻe hia ra te hōhonuraʻa, 4500 reo, e ʻerehia ra e ʻoutou autonomie, tē hoʻi ra i roto i te tāvini huiraʻatira. E aha tā ʻoutou tātararaʻa i ʻō? Tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻua tupu maitaʻi teie nei ʻāmuiraʻa tā te mau pupu autonomie. E teie nei parau, mea pūai atoʻa teie pupu ninamu, e ʻua te tahi mau, roto i te tahi mau ʻoire ʻua tātaʻipiti, e māuruuru ia rātou, e auaʻe teie faʻanahoraʻa, e nehenehe mātou e aro atoʻa, e ʻaita teie ʻohipa i oti atu ra, e pae mahana teie i mua ia mātou. Pae mahana, tei muri ʻoutou i te tuhaʻa piti, tei muri atoʻa ʻoutou i te tuhaʻa toru, terā te parau rahi. Pāpū maitaʻi, ia mātou i ʻōpua i te mahana, e haere māua Moerani e tae noa atu te mau tiʻa nā muri ia māua, e tauturu i teie tuhaʻa piti e tuhaʻa toru. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, te marama Varney, māuruuru atoʻa i te pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa faʻaitoito. Haere mai tātou hoa here mai roto i te tuhaʻa toru, e tupu atoʻa te hatuaraʻa piti, te 6 nō Tiurai i mua ia tātou, nō teie māʻitiraʻa i napō nei Meriana Red Arbelo, tō mua roa 477 reo, e faʻataʻa nei iāna, e teie nei te tiʻa ʻāmui tātou, Pascal Haiti Floss, tā Vaitiare Nauta e faʻataʻa mai ia tātou. Te mea pāpū, ʻo te tuhaʻa toru anaʻe teie e paʻepaʻe nei te tāvini huiraʻatira i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua. 377 reo e faʻataʻa aʻe nei i te tiʻa nō te pupu tiʻamā. Meriana Red Arbelo ia Pascal Haiti Floss, nō te tāpura ʻĀmui Tātou, nō te piti o te hatuaraʻa, ʻaita atu e rāveʻa nō te upoʻotiʻa, te ʻumeraʻa mai ia i te feiā māʻiti. Abstention, ʻo tei ʻore i haere mai e māʻiti, 10 369. On va continuer pendant. E tāmau ā mātou i te haʻamāramarama i te huiraʻatira i niʻa i te tiʻaraʻa o te mero iriti ture. Terā te mea faufaʻa, ʻeiaha te nūnaʻa ʻia ʻānoʻi i te parau o te tiʻamāraʻa e te autonomie. Inaha, teie te parau e hoʻi pinepine mai nei i roto i tā mātou rururaʻa i roto atoʻa i te tau māʻitiraʻa. I tōʻu manaʻo, nā te reira e faʻatūrori ra i te manaʻo o te feiā māʻiti. Les députés. ʻIa faʻaauhia te matahiti 2022, ʻua iti te feiā tāpaʻohia nō te māʻiti, ʻua rahi aʻe te taʻata o tei māʻiti i te hatuaraʻa mātāmua. ʻAreʻa rā nō teie matahiti 2024, ʻua hau aʻe te feiā māʻiti, mea iti rā ʻo tei hōroʻa atu i tō rātou reo nō te mau tiʻa e horo nei i roto i te tuhaʻa toru. Nō te pae autonomie, ʻua faʻahiahia tō te tāpura ʻĀmui Tātou i te mau nūmera o te hatuaraʻa mātāmua, noa atu te iti o te taime faʻafārereiraʻa. ʻUa rave ʻāmui hoʻi ia te ʻohipa, nō roaʻa mai hōʻē nūmera maitaʻi, e ʻo terā hoʻi ia i Taputapuātea, Uturoa, e Utumāraʻa, mea paruparu hoʻi ia ʻo mātou, nō te mea paha ʻaita i tereterehia nā roto i terā mau ʻāroa, haʻamāramarama atu ra, mai terā rā, tē haere nei hoʻi i roto te maitaʻi, nō te mea tē nuʻu nei tā mātou nūmera i mua. ʻIa au te mau reo i haruhia mai e te toeʻa o te mau tiʻa i roto i te tuhaʻa toru, tē uiui nei te manaʻo e hea roa rātou e piʻo ai nō te piti o te hatuaraʻa, e i faʻahaʻamanaʻoraʻa, piti matahiti teie nei, 633 reo i faʻataʻa aʻe na i te tiʻa nō te tāvini huiraʻatira i tō te tāpura huiraʻatira, mau reo tei maraʻa roa i te piti o te hatuaraʻa nō te haʻamana ia Moetai Brotherson. Terā mai, i roto atoʻa tātou i te tuhaʻa toru, te tiʻaraʻa toru atoʻa tei roaʻa mai ia Naomi Mihuraʻa, 3230 reo nōna. Naomi, nō teie nei ia piti hoʻi o te hatuaraʻa o tei faʻaoti, hōroʻa i te tiʻamāraʻa i te feiā o tei tiʻaturi iāna, mai tōna mau manaʻo. Uiuihi atu i te avatea nei tō tātou papaʻi a Jessica Doucet, e ʻo Oriano Tefahu. Nehenehe parau e manaʻo faʻahiahia, nūmera faʻahiahia, e manaʻo māuruuru taʻa ʻau e te māfatu, nō te mea nōʻu terā tuhaʻa fenua, fenua ʻāiʻa, e tē ʻoaʻoa nei au e noa atu ai te pupu poritita, ʻua tiʻaturi mai hau i te 2000 taʻata iāʻu nei. Teie mau taʻata tei māʻiti mai iāʻu, tē faʻatura maitaʻi nei au i terā tiʻamāraʻa tō rātou, e tē piʻi nei au ia rātou ē ʻia faʻaʻohipa noa ia rātou terā tiʻamāraʻa feruriraʻa tō rātou, nō te piti hoʻi o te hatuaraʻa, mai te peu tē manaʻo ra rātou ē teie tiʻa o te tāvini e mea huru maitaʻi ē. ʻA māʻiti noa na, mai te peu tē manaʻo ra rātou ē teie tiʻa, teie nei pupu ʻāmui tātou, ʻa māʻiti, nā rātou iho e feruri nō te mea tē vai ra terā tura rahi tōʻu i te feruriraʻa o te taʻata e tō rātou tiʻamāraʻa. Terā hoʻi mā te fāriʻi nei tātou i te piti o tā tātou manihini, Moetai Brotherson, te tiʻa ia teie o te tāvini huiraʻatira, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie pō. E aha te pūʻohuraʻa tā tāua e tāpeʻa mai i roto i teie nei māʻitiraʻa i nā pō nei, ʻaita te tau, ʻaita te ʻū nīnamu i te hua. ʻAita roa atu, ʻia faʻaau tāua te nūmera i roaʻa i te tāvini huiraʻatira i te matahiti 2022, e teie matahiti ʻua maraʻa te nūmera a te tāvini i te hōʻē faito 12,000 reo hau o tei roaʻa ia mātou. Tōna iho reo terā. E tāvini ana, tāvini ana, e te tahi pae, e pae pupu tei ʻāmui nō te ʻaro mai ia mātou, terā rā, te nūmera a te tāvini ʻua maraʻa, te faito 12,000, e tō rātou faito, ʻua haere i raro, 11,000 reo i pau ia rātou, ʻia faʻaauhia i te matahiti 2002. Tā ʻoutou hiʻoraʻa, e aha te tumu ʻaita te taʻata e tiʻaturi roa ra terā faʻaauraʻa tā rātou, te reira tā ʻoutou tātararaʻa, ʻaore rā ʻua hinaʻaro te huiraʻatira i te tahi poritita ʻē atu. E, nō ʻō nei, mea pāpū, mea rave rahi te mau taʻata e manaʻonaʻo nei nō te mea ʻua ʻite tātou teie mau feiā i roto i te roaraʻa o te tau, ʻua haere ʻāmui e riri atu ai, ʻāmui faʻahou, riri faʻahou, e riri faʻahou ai, ʻaita vau e manaʻo ē, i roto i te tau roa, e mau te ʻāmuiraʻa nō rātou, nō te mea ananahi. ʻIa ʻore teie nau tiʻa toʻopiti i roto i te tuhaʻa piti e te tuhaʻa toru e rē, ʻia hiʻo rātou, ʻia fāriu rātou i muri, e ʻere e haʻamata e riri ē, nō te mea, tā te tāpura noa e tītio, e tā te ʻāmuitahiraʻa, e tā te ʻāhere ia Pōrīnetia, tei hea roa ia. ʻEre e haʻamata e riri. Teie nei ā ʻoutou te vaiiho ʻē noa ra ʻoutou, ʻua ʻere ʻo Te Mataʻi Le Gayic i tōna tiʻaraʻa i teie mahana, nō terā tuhaʻa piti e te tuhaʻa toru, tē hōʻē noa ra te tāvini huiraʻatira. Tē hōʻē noa atu ra, e ʻua ruru mātou teie mahana, nō te haere faʻahou i niʻa i te tahua ʻaroraʻa, e mea ʻoaʻoa nō mātou, nō te mea te mau nūmera e faʻaʻite nei te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi te pupu mātāmua, pupu poritita mātāmua i roto ia Māʻohi Nui nei. E, terā tā ʻoe parau ra hoʻi i niʻa iho te tahua tano maitaʻi i te mea, i roto i te tuhaʻa piti e te tuhaʻa toru, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te feiā māʻiti, tei ʻō te paruparuraʻa o te feiā e ʻore haere mai māʻiti, 66 rahiraʻa tauatini, 20,000 anaʻe te haere māʻiti, tuhaʻa piti ānei, tuhaʻa toru, nāhea i te haere i terā mau reo, tei haʻapae, ʻaore rā, tei fifi i te māʻiti. E, parau mau, tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tei fifi nō te mea māʻitiraʻa manaʻo ʻore hia teie, tē vai ra te tahi mau taʻata ʻua reva i te ara, ʻaore rā ʻua haere i roto i te mau taʻamotu, nō te tahi tau faʻafaʻaearaʻa, ʻaita i roaʻa ia rātou teie mau parau monoraʻa, teie mahana, e haere mātou e piʻi te nūnaʻa nō Māʻohi Nui nei, haere mai, haere mai, haere rahi mai e māʻiti i roto i terā tuhaʻa piti e terā tuhaʻa toru. Hōʻē, tē ʻerehia e ʻoutou i teie mahana nei, terā nā tiʻaraʻa e piti toe ra iriti ture, tē manaʻo ra ʻoutou, e roaʻa hoʻi i te tāvini huiraʻatira. Nō mātou nei, mea pāpū, nō te mea te taʻaʻēraʻa rotopū ia Nicole Sanquer rāua ʻo Steve Chayou i roto i te tuhaʻa piti mai Tiroa, e tō mua ʻo Mereana Red-Arbelot i roto i te tuhaʻa toru. Tei mua aʻe ʻōna tāna mau nūmera i roaʻa, e te mau nūmera i roaʻa iāʻu, i te matahiti 2002 ra. E, tē haere i terā mau reo tā Naomi i parau ra i teie pō, hōroʻa ʻōna i te tiʻamāraʻa, 3000 i ʻō, tē turu atoʻahia mai ra ʻoutou e Heiʻura Les Verts i ʻō, nehenehe e paʻuma roa te nūmera o te tāvini huiraʻatira. Te parau nō te tahi mau pupu, ʻua faʻaʻite vau inanahi pō ra, e tiʻamāraʻa tō te taʻata, e ʻere te mau reo, e ʻere nā te mau pupu poritita te mau reo, nā te taʻata tātaʻitahi. Nā tātou e tuatāpapa, nā tātou e feruri hōhonu, ʻo vai tā tātou e tuʻu i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, nō te mea e ʻere te pataraʻa pōro, e ʻohipa teimaha, e ʻohipa tītauhia te tahi feiā ʻaravihi e te māramarama. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai. Tātou e poroʻi mai ʻō nei, faʻaitoito i roto i te piti o te hatuaraʻa. ʻUa haere maha tātou i roto i te piti o te tuhaʻa, tītau faʻahou atoʻahia te feiā māʻiti tāpurahia i reira, 69,245 i roto i te mau piha māʻitiraʻa i te 6 nō Tiurai, inaha, i roto atoʻa i teie nei tuhaʻa. Hiʻo noa mai tātou, 26,454, Titeti tei mana, haʻapāpūraʻa hau atu, Aroma Teriʻi Te Hau. E ʻaroraʻa tāvini autonomie e faʻaineinehia ra nō te piti o te hatuaraʻa i roto i te tuhaʻa piti. Nicole Sanquer, tei piri roa, 50 reo māʻiti i niʻa i te 100, 42 reo māʻiti i niʻa i te 100, nā Steve Chayot. Je voudrais être fair-play et féliciter bien évidemment le résultat de mon adversaire, Madame Nicole Sanquer, qui a pu se démarquer ici dans la commune de Paea et vraisemblablement aussi dans les autres communes de la deuxième circonscription. Mau nūmera faʻahiahia ʻore nō te tāvini i Paea, te tahi tumu, te itiraʻa ia o te taʻata i haere i māʻiti. J'ai été beaucoup surpris plutôt par le taux d'abstention relativement important sur Paea au premier tour. Feiā i ʻore haere mai i māʻiti, ʻo tā Steve Chayot atoʻa ia e piʻi nei e tiʻa nō te piti o te hatuaraʻa. Vraisemblablement, la deuxième. I au te mau nūmera o te tuhaʻa piti, te tuhaʻa e ʻite rahihia nei te nūmera o te feiā i ʻore i haere mai e māʻiti. E tē piʻi nei au ia rātou e haere mai e māʻiti, mea faufaʻa roa nō te fenua nei, e nō te ʻohipa i Farāni atoʻa hoʻi. Sur le plan national. ʻĀreʻa, ʻIrimatara, ʻOhipa Māere, ʻaita te nūnaʻa i peʻe i tōna tāvana, e inaha, ʻo Steve Chayot tei mua roa, te tāvana Artigas, te mono o Nicole Sanquer, i roto i te tuhaʻa piti. I te pae o Heʻura-les-Verts, nō te piti o te hatuaraʻa, tē hiaʻai nei ʻo Tati Salmon, ʻia peʻe tōna mau reo i te pae o te tāvini huiraʻatira. Vous avez une préférence pour le Tavini et vous préférez que vos électeurs votent pour le Tavini ? Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Terā mai, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini hopeʻa i teie nei pō, Nicole Sanquer, ʻia ora na i te fārereiraʻa e haere huru. ʻIa ora na Mata, e tō Pōrīnetia, ʻia ora na. Mea maitaʻi, mea maitaʻi. Terā tāua i roto i te tuhaʻa piti, te umeumera ʻo Rua e ʻo Steve Chayot. Nā hea te haere i terā mau reo, ʻerehia ra e ʻoe, paruparuhia ra e ʻoutou? Nā mua roa Mata, e hinaʻaro vau e haʻamāuruuru te huiraʻatira e tae mai i roto i terā māʻitiraʻa nō te māʻiti, e hōʻē māuruuru taʻa ʻē nō te huiraʻatira māʻiti iāʻu e tāvana Artigas i roto i terā māʻitiraʻa pōraʻa iriti ture. E ʻua ruru mātou, te pupu autonomie teie mahana, e ʻua ʻite mātou tē vai ra e nūmera rahi i te huiraʻatira, ʻaita rātou e haere mai māʻiti, ʻua haʻapae rātou, e nūmera teitei, e terā tā mātou fā, e hinaʻaro mātou e fārerei ia rātou, e tuatāpapa te parau o te fā o teie māʻitiraʻa. Nicole, hiʻo na ʻoe terā ʻore a rātou e haere mai māʻiti. Nō te fiu, ʻaita e tiʻaturi faʻahou ia ʻoutou, ʻaita e tiʻaturi faʻahou i te tāvini huiraʻatira, ʻaore rā ʻaita e tiʻaturi faʻahou i te poritita. ʻUa ʻite ʻoe Mata i roto i te mau māʻitiraʻa, teie te tuhaʻa piti, te tuhaʻa piti e te nūmera o te haʻapae, e teitei. E nō te mea, ʻaita paha te huiraʻatira e hinaʻaro e tae mai māʻiti, pēneiaʻe tā rātou tiʻaturi ʻore o te poritita, pēneiaʻe tō rātou, e ʻere rātou i roto i terā parau o te mau pupu, e i roto i terā māʻitiraʻa, e nehenehe parau i roto i terā hatuaraʻa mātāmua, ʻua ʻite mātou te mau ʻoire e paruparu, e te mau ʻāroa e paruparu, e i roto i terā hepetoma i muri mai ia mātou, e tere mātou nō te fārerei i te huiraʻatira. Tē nā ʻō ra Tati Salmon i nā pō ra, fāriʻi ʻōna e hōroʻa i terā mau reo tiʻaturi ana, nō te tururaʻa i te tāvini teie nei, ʻia nūmera anaʻe hia tō ʻoe reo e tō Steve Chayot, e tuai ana ʻo Rua, i te mea e roaʻa ia Steve Chayot 1000 reo, nā hea ʻoe terā faʻanahoraʻa? ʻUa ʻite mātou e ʻere mea ʻōhie nō te piti o te hatuaraʻa, nō te mea ʻua piʻi terā mau pupu ʻia turu pāpū ia Steve Chayot, mea e hinaʻaro vau e piʻi ia rātou, tē vai ra te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata, e ʻua ʻite mātou e te tāvini huiraʻatira e pupu pūai i roto i terā tuhaʻa piti, i niʻa iho i te mau nūmera o te māʻitiraʻa 2022, ʻua raʻe rātou 4000 reo hou. Nehenehe e haere pāraʻu i ʻō terā mau reo nō ʻoe, e nā hea te haere ʻimi? ʻAita e pāpū. ʻUa tiʻaturi mātou terā mau taʻata e ʻere rātou e tae mai nō te māʻiti. E hinaʻaro mātou e fārerei ia rātou nō teie piti o te hatuaraʻa. ʻAita atu e poroʻiraʻa mai ʻō nei faʻaitoito i roto i terā māʻitiraʻa tā ʻoutou. ʻUa nehenehe mātou e. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, māuruuru, faʻaitoito i roto i terā māʻitiraʻa. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru. Terā hoʻi, mā haere mai tātou i niʻa i te mau pupu tei ʻore i ō i roto i teie faʻanahoraʻa, i roto hoʻi i te hatuaraʻa piti, pupu Rassemblement National, Heiʻura Les Verts, ʻo vai mā te mau pupu tā rātou e turu ʻore ra, ʻeita haʻapāpūraʻa huru atu, faʻaineinehia mai Davidson Bennett. Heiʻura Les Verts, tei roto ia i te feruriraʻa i te taime, noa atu ā ia ʻua mātauhia teie pupu i te turu i te pupu nīnamu. Rencontrer les dirigeants du Tavini et puis que l'on mette. ʻĀreʻa te pupu Rassemblement National i te fenua nei, ʻaita te mau nūmera e tuea ra i te fenua Farāni. ʻAita hoʻi te mau nūmera i raʻehia e rātou i te hatuaraʻa mātāmua. ʻAita teie pupu i feruri atu ra, ʻo vai te pupu e toru, tē tīaʻi noa ra rā te piʻiraʻa a te mau pupu autonomie. Tē faʻaineine nei mātou, tē tāuʻaparau nei mātou, e ʻaita mātou e faʻaoti atu te reira, te reira, e pūharahia atu te reira i roto i te mau hepetoma, e mahana nei, haere mai nei mua ia tātou nei. Nā Naomi Mihuraʻa, tei horo ʻōna anaʻe i tōna pae, tē hōroʻa nei ʻoia i te tiʻamāraʻa i roto i te rima o te feiā i māʻiti iāna. Terā mai hoʻi mā, i roto atoʻa i tā tātou mau parau riʻi ʻāpī Taratoni, ʻia au atoʻa i te mau nūmera o teie hatuaraʻa mātāmua o te māʻitiraʻa ʻiri ture, maraʻa atoʻa te rahiraʻa o te taʻata o tei haere atu, 60 i niʻa i te hānere i teie matahiti, ʻāreʻa i te matahiti 2022 ra, 32 i niʻa i te hānere te feiā haere atu i māʻiti, i te ʻoire nō Huilu, ʻaita te feiā māʻiti i tiʻa atu, pāruruhia te mau ʻūputa tomoraʻa i te fare ʻoire, huehueraʻa o tei tupu atoʻa i te fenua Taratoni, tā tātou ia i ʻite mai ra i te mau hōhoʻa. Hau tātou ʻa taʻa ʻē atu ai te tahi parau poto nā tātou, mai roto mai hoʻi i teie nei tiripuna teitei nō Pari o tei haʻafaufaʻa ʻore i teie nei hororaʻa, i roto hoʻi ia te haʻafaufaʻa ʻore, hororaʻa o tei tuʻuhia i niʻa ia e teie nei pupu e piti, pupu a te mau Fatu ʻOhipa, nā reira atoʻa teie nei pupu atoʻa a Here a Porinetia, rātou tei horo i teie nei ture i niʻa iho i te tute, haʻapauhia te tahi pae te auraʻa tā rātou faʻanahoraʻa o tei tuʻuhia atu, nō teie parau ʻāpī, mai roto mai i teie nei tiripuna teitei, nō te mahana pae ra, te hōroʻaraʻahia mai. I niʻa i teie nei tumu parau, hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei, Roto Maʻa Temeti e Emma Mathieu, nō tā tātou veʻa reo farāni, ananahi pō, te roaraʻa o teie nei hepetoma ʻāpī nā Juliano Tautu, e pāʻina mai tā tātou veʻa Tahiti Poroʻi, maitaʻi ia tātou parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.